Dlaczego przyjechałeś po torach? Kamuś ci przekazał, byś przyjechał drogą. Felek nie wiedział, jak powiedzieć, że na ulicy czuje się głupio. Przepraszam pana, ja... Żadnych przeprosin, Felku, i żadnych opóźnień. Felek spojrzał na pożar, potem spojrzał na ludzi. Ojej, jeszcze więcej ludzi będzie mówić, że się trzęsę. Jeszcze więcej ludzi będzie mówić, że jestem czerwoną galaretką. Nie mogę. Nie mogę pojechać ulicą. Felek czuł się strasznie. Nie jestem dzielnym Felkiem. Jestem strachliwym Felkiem. Szopa grubego zawiadowcy się spali. To będzie moja wina. Felek zerknął na tłum. Wszyscy czekali i patrzyli. Brawo dla Felka! Przybył strażak, bohater Sodoru! Felek stał i słuchał. Wtedy jego koła przestały dygotać. Jestem odważnym Felkiem i jestem strażakiem z Sodoru. Chcę być bohaterem. To nic, że będą na mnie mówić czerwona galaretka. Jadę na ratunek! Już do was jadę! Felek pojechał na drogę. Cały dygotał, ale Felek nie zwracał na to uwagi. Był strażakiem i na torach, i na ulicy. Miejsce dla Felka! Woda trysnęła na płomienie, ogień zaskwierczał i przygasł. Dobra robota, Felku. Dziękuję panu. Teraz muszę jechać. Muszę uratować innych. Najpierw Felek uratował Bercię. Pompował wodę, żeby schłodzić silnik Berci. Pojawił się Czarek. Nadal się śmiał. Oto mój przyjaciel! Czerwona galareta na kołach! Tym razem Felkowi nie przeszkadzał żart Czarka. Może się trzęsę, ale ja ratuję innych. Cześć, Berciu! Felek ruszył z dumą. Bercia się uśmiechała. Dziękuję ci! Brawo dla Felka! Potem Felek znalazł Bogdana. Już jestem, Bogdanie! Przyjechałem tutaj na ratunek! Bogdan był zaskoczony. Dziękuję, Felku! Felek pędził po ulicy. Przyjechał do centrum ratunkowego. Czekał tam Tomek. Witaj, Felku! Ty się wcale nie trzęsiesz! Felek się ucieszył. Czyli...